Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul yn Adfent. Dechreuwn ein gwasanaeth fel arfer yn ystod y tymor hwn trwy o leo cynhwyllai dorch yr Adfent. Ar ôl cofio'r patriarchiaid, y proffwydi, Iwan Fydyddiwr, o leiwn yr 4 ganwyll heddiw i atgoffa ni o fair Mam Iesu. Iesu yw goleuni'r byd, goleuni na all unrhyw dywyllwch a'i drechu. O Dduw tragwyddol, wrth geisio disgleirdeb y wawr ac ymystyniad y dydd, goleuwn ganwyll i fywiogi'n calonnau a chynhesu'n bywydau rhewllyd, fel y boedd o ef a wnaethpwyd yng ngnawd yng Ngwroth Mair, a'n cael yn awyddus i'w groesawu ac yn barod i'w gofleidio ef sydd yn oleuni'r byd, oherwydd mae ef yn arglwydd byth bythoedd. Amen. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau.
mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, myddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigarhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer y pedwerydd Sul yn Adfent. Dduw ein gwaredwr, a roddais dy forwyn fair fendigaid i fod yn fam i'th fab, cyniata fel y bu iddi hi ddisgwyl ei ddyfodiad, yn iachawdwr arnom, y bydd hi'n unau fod yn barod i'w gyfarch pan ddaw drychefn yn farnwr arnom, yr hwn sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Iddo ef sy'n ablich gwneud yn gadarn, yn ôl yr efengil yr wyf ei phregethu, a'r genadwri am Iesu Grist, yn ôl y datguddiad o'r dirgelwch a fi'n guddiedig ers oesoedd maith, ond sydd yn awr wedi ei ymlygu trwy'r ysgrythurau proffwydol, ac wedi ei hysbysu ar orchymyn y Duw tragwyddol i'r holl genhedloedd, yw hennill i ffydd ac i fuddod, i Dduw yr unig un doeth, y bôr gogoniant, trwy Iesu Grist, iddo ef y bôr gogoniant am byth. Amen. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Luc, gogoniant i ti o Eglwys. Yn y 6 mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Nghalilea o'r enw Nazareth, a dwyryf oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r wyryf. Aeth y angel ati a dweud, hen fychwell tydi, yr un a rhoddodd Duw a'i ffafr iddi, a mae'r awglwydd gyda thi. Ond cythrwblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a chaisiodd ddirnad pa fath gyfarchiad a allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid â gofni Mair, oherwydd cefais ffafr gyda Duw, ac wele byddi'n beichiogi yn dy groth ac yn esgor a fab a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr a mab y goruchaf y gelwir ef.
Rhydd yr arglwydd yw iddo orsedd Dafydd a'i dad, ac fe dairnasa ar di Jacob am byth, ac ar ei dairnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn, gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr? Atebodd yr angel hi, daw'r ysbryd glân anat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny, gelwir y plentyn a gynhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Ac gwele, a mae Elizabeth dy Bethynas hithau wedi baichiogi ar fab yn ei henaint, a dyma'r 6 mis i'r hon a elwir yn ddifrwydd. Oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di, ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Dyma efengil yr arglwydd, moliant i ti, o Grist. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di. Y ddenawfed adnod ar 20 o'r bennod gyntaf o'r efengil yn ôl Sant Lyc. Sut fyddech chi'n ymateb, petai angel yn ymddangos i chi'n ddirybydd? Darllenwn ni ddigon am yngylion yn y Beibl, fe welwn ei delweddau mewn ffenestri lliw ac ar gardiau Nadolig, pob siap, llun a lliw o yngylion. Dydy'r cysyniad o yngylion ddim yn ddieithr unrhyw un ohonom. Maen nhw'n rhan o bron pob crefydd a phob diwylliant. Ar draws y canrifoedd y mae dychymyg artistiaid ac awduron wedi bod yn gweithio'n galed i ddychmygu a darlunio y bodau ysbrydol hyn sy'n amlach na pheidio yn edrych yn debyg iawn i ni, ond gyda phar o adenydd a gwallt hir golau a chyrliog. Y gwir yw, dydy'r Beibl ddim yn rhoi disgrifiad manwyl o'r math o olwg sydd ar angel, felly mae'n rhaid i ni ddefnyddio ein dychymyg, a da hynny, yn enwedig gan gofio mae rhodd gan Dduw yw'n dychymyg, ac efallai y trieni yw, dydy ni ddim yn defnyddio ein dychymyg hanner digon. Wrth gwrs yr adeg hon o'r flwyddyn, mae yngylion ym mhobman, does dim modd dianc rhagddynt, y bodau a'r allfydol hyn, negeswyr Duw. Bydde'r Nadolig ddim yr un peth heb yr yngylion, ma chwaith. Maen nhw'n dod â lliw a dramau'r stori, ac fel negeswyr Duw, y maent yn atgoffa ni, mae hanes ymwneud Duw a'i fyd yw'r Nadolig. Mae'n ddiddorol nodi mae ar ddechrau ac ar ddiwedd yr efengylau y cawn sôn am yr yngylion gan fwyaf,
yr angylion a gyhoeddodd enedigaeth gwaredwr y byd, a'r angylion a gyhoeddodd atgyfodiad gwaredwr y byd ar fore'r trydydd dydd. O ymweliad Gabriel a Zachareuas yn y deml, i ddweud wrtho fod ei wraig Elizabeth yn mynd i feichiogi ar fab, i'r llu o angylion yn rhwygo'r ffurfadden a'i can gogoniant yn y goruchaf i ddiw ac ar y ddeiar tangnefedd. Fe welwn ni le canolog yr angylion yn stori'r geni. Mor cyfarwydd yr ydym a sôn am yr holl angylion adeg yn y Nadolig, y gwir yw na wn ni ddim sut y byddwn ni'n ymateb petai angel yn ymddangos i mi. Dwi'n cymryd tipyn o gysur yn ymateb Zachareuas ac yntau yn y deml yng nghanol Gwasanaeth yn cael ei barlysu ag ofn a'i daro'n fyd pan ymwelodd yr angel Gabriel ag ef. Dyna fyddai fy ymateb innau hefyd, dwi'n siŵr, a fyddai modd ymateb mewn unrhyw ffordd arall, tybed. Byddai gweld yr arallfydol, yr anghyfarwydd a'r anisgwyl yn sydyn yn ymddangos yn ddirhybydd, yn ddigon i roi braw ar unrhyw un. Ar ben hynny, wrth gwrs, pan edrychwn ni ar yr angylion sy'n ymddangos yn y Beibl, maen nhw fel rheol ond yn ymddangos, pan mae Duw yn ei hanfon a neges o bwys mawr i'w throsglwyddo. Ac mae'n fy syni bob tro wrth ddarllen am ymweliad yr angel Gabriel a Mair, mor ddigynnwrdd oedd ei hymateb hi. Mae hi fel petai yn cymryd popeth yn ei phwys. Dydy hi ddim yn gwylltio, nac yn cynhyrfu, na chwaith yn ceisio dianc a ffoi rhag y fath ymweliad anisgwyl. Yn wir, mae Gabriel yn dweud wrthi, paid ag ofni Mair, cefaist ffafr gyda Duw, ac mae hynny yn ddigon i dywelu unrhyw ofnau oedd ganddi. Ei bod yn ferch ifanc, ac nid yw'r efengil yn dweud wrthym beth oedd ei hoedran. Mae rhai yn meddwl yr oedd hi mor ifanc a 12 mlwydd oed. Yng nghyfnod y Testament Newydd, roedd yn ddigon cyffredin i ferched ddiweddio yn 12 mlwydd oed, ac yna priodi flwyddyn i ddwy ar ôl hynny. Yn ystod y dyweddiad, a oedd yn para am o leiaf blwyddyn, byddai'r ferch yn byw gyda'i rhieni, a dim ond ar ddwyrnod ei phriodas y byddai hi'n gadael ei chartref genedigol a mynd i fyw at ei gŵr. Ond fe allwn ni fod yn weddol sicr y byddai Mair wedi diweddio erbyn iddi gyrraedd ei 5 blwydd yn 15 mlwydd oed. Yn ferch ifanc felly, fe welwn fod ei hymateb i ymweliad yr angel Gabriel yn llawer mwy eiddfed nag yr oedd ymateb Zachareuas ac yntau'n oedrannus ac offeiriad profiadol yn gwasanaethu yn y deml yn Jerusalem. Pwy oedd Mair, y ferch ifanc hon, yn byw yn Nazareth, pentref di-nod di-arffordd, pentref lle nad oedd unrhyw un yn disgwyl i unrhyw beth mawr ddigwydd yno. Dydy'r pentref ddim hyd yn oed yn ymddangos yn yr Hen Testament, ac eto at y ferch hon yn y pentref hwn, yr anfonwyd Gabriel a'i neges gan Dduw, a fyddai newid cwrs hanes y byd, newid bywyd Mair hefyd am byth. Wyddon ni ddim a oedd Mair wedi llwy'r ddeall ar oedd o cad neges Gabriel iddi, y byddai hi'n beichiogi ar fab. Sut alle hi? Nid oedd gan Mair unrhyw amgyffred am ddyfodol Iesu a'i waith, a bydden ei arwain i'r groes, a'r clefydd, a bydden trywanu ei henaid hi i ddefnyddio geiriau'r hen semeion iddi. Ond ar y foment honno, yr oedd Mair yn barod i dderbyn geiriau Gabriel. Roedd Mair yn gwybod yn ddwfn yn ei chalon mai Duw oedd ar waith yma, ac felly, os Duw oedd ar waith, doedd dim i'w ofni. Fel y dywed Gabriel wrthi, ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Gwrandawodd yn astyd ar eiriau'r angel, ac fe allwn ni weld y ffydd oedd gan Mair yn niw yn ei hymateb i eiriau Gabriel. Dyma lawforwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di. Faint ohonom ni a fydden ddigon dewr i lefaru'r geiriau hyn tybed. Yma
yn ymateb Mair, fe welwn frwdfrydedd ieuenctid, yn barod i fentro a'i holl fywyd i'r antur oes yr oedd Duw wedi ei galw hi iddi, i fod yn fam Iesu, yr hwn a fydd yn fawr a mab y goruchaf y gelwyr ef. Yn ymateb Mair fe welwn ni ffydd eiddfed merch ifanc, yn ymddiried ei hun i ddyfodol Duw ac yn barod i ddalgafael mewn dyfodol am genach neu dyfodol hi ei hunan. Yn ymateb Mair i Gabriel, fe welwn ni ferch ifanc yn gosod ei bywyd yn llwyr yn oethineb Duw. Dyma law forwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di. Mair yw cymeriad olaf a phwysicaf yr Adfent. Hi yw'r bont sy'n ein cymryd ni o'r Adfent i'r Nadolig. A'i ffydd hi, a'i pharodrwydd hi ymddiried yn yw, oedd wedi sicrhau'r ffordd i'r ymgnawdoliad a genedigaeth Iesu Grist. Oherwydd ei hymateb cadarnhaol i alwad Duw, ganed gobaith a goleuni fyd oedd yn rhodio mewn tywyllwch. Roedd hyn oll yn golygu aberth mawr ar ei rhan. Wrth ymateb i alwad Duw, roedd ganddi ddim syniad sut fydde Joseph na chwaith ei theulu yn ymateb i'w newyddion annisgwyl a syfrdanol. Pwy fyddai yn ei chredu hi? Wedi'r cyfan, nid pawb sy'n gweld ynghylion bob dydd. Felly wrth i ni symud o'r Adfent i'r Nadolig yn wir a fydd yn wahanol iawn eleni. Nadolig a chwmwl Covid drosto. Nadolig sy'n gofyn i ni aberthu nifer o'n traddodiadau anwylaf. Nadolig sy'n gofyn i ni ymatal rhag cwrdd a theulu a ffrindiau, a hynny lles eraill ac ein lles ein hunain. Cofiwn am aberth Mair, a'i ffydd ddiysgog yn yfodol Duw, y ffydd oedd wedi ei chyniatau hi ddweud, dyma law forwyn yr arglwydd, bydde di mi yn ôl dy air di. Boed i ni deithio gyda hi dros y dyddiau nesaf ar y daith anodd a chymerodd hi o'i chartref clud y Nazareth i Bethlehem. Boed i ni deithio gyda hi i'r stabal anghymen y Bethlehem, ymhell o'i theulu a Joseph yn unig yn gefn iddi. Boed i ni edrych gyda Mair a Joseph i mewn i'r preseb, a gweld yn wyneb yr un bach yn gorwedd yno, goleuni ein gobaith a'n llawenydd ni yn llewyrchu yn y tywyllwch. Iesu Grist, goleuni ein bywyd, goleuni na all unrhyw dywyllwch a'i drechu. Amen. Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfon ar Tad, a thrwyddo ef o gwneud pob peth. Ein mwy ni ac ein hiachawdwriaeth disgynnof o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoelwyd drosof am Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ardd y heilawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw ar meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r mab ac ynghyd â'r Tad a'r mab, a gyd a ddolir ac y gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd myddeiant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Gadewch i ni weddio ar yr arglwydd sydd wedi dwyn iachawdwriaeth i bawb a fi'n glywed ei air ef. Bendithia bawb sy'n troi atat y dydd hwn,
boed mewn gwasanaethau wyneb yn wyneb mewn adeiladau eglwysig, neu yn rhithiol yn eu cartrefi, neu sy'n addoli ar eu pennau hunain gan fod neb arall i weddio ganddynt. Cynorthwy ar eglwys wrth iddi baratoi ar gyfer dyfodiad dyfab yn faban i'r byd hwn, i fod yn arwydd o obaith a goleuni yng nghanol tywyllwch ein sefyllfa bresennol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Trwy'r ysbryd glân a ddaeth at Mair, lledaenad angnefedd ac ewyllus da ymhlith yr holl genhedloedd. Arwain arweinwyr y byd, wrth iddynt wneud penderfyniadau anodd, yng nghanol y cyfnod gofidus hwn. Rwyddent y doethineb i weithio dros les pawb. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyroi ni ein teuluoedd yn ffrindiau, glistiau eiddgar i'th glywed di a llygaid agored i'th ganfod di. Gweddiwn yn arbennig dros bawb sy'n teimlo siom y cyfyngiadau newydd a ddaeth i rym heddiw, a thros bawb y mae ei sefyllfaoedd personol yn peri straen a phryder ychwanegol iddynt. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn yr adeg hon dros y digartref, y ffwoduriaid a chrwydriaid y byd hwn, a dyroeddynt loches ddiogel yn ystod y cyfnod hwn. Bydd yn agos at wragedd sy'n geni eu plant mewn llefydd dieithr a digroeso. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sydd wedi marw heb gael cartref sefydlog yn y byd hwn. Dyroeddynt orffwys yn y cartref nefol, lle mae dy drigaredd, a lle y mae croeso i bawb. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cofiwn hebddiw fel y bydd yw ein syni drwy ddod i'n plith drwy barodrwydd Mair. Gadewch i ni fod yn agored bob amser i gael ein syni wrth ganfod Duw mewn llefydd annisgwyl. Y gweddiau hyn oll a offrymwn yn enw Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Tegwch nef a llaw
Y mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir yn dyletswydd yn llywonydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A ddaeth hi'n plith yng nghyflawniad yr amser, gan agor i ni ffordd iachawdwriaeth, gwyliwn yn y nawr am y dydd pan ddaw drychefn i farnu'r byd, gan ddatguddio leini ei bresenoldeb, fel y gwelwn ei allu a'i ogoniant. Felly, gyda llir angylion a holl gwmpain i'r nef, gyhoeddwn ogoniant ei enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau'r apostol Paul. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd ar eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch.
Cyflwynaf i ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwna fy hun yn un a thi, gofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. Dad nefol, a ddywysais dy forwyn fair fendigaid i fod yn fam y gwaredwr a ddawyd. Llanw ni dy weision a thras, fel y gallwn ym mhob peth erbyn dy ewyllus sanctaidd, a llawenhau gyda hi yn dy iachawdwriaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Enaid sy'n mawr haiar arglwyddiwr, a llon fy ysbryd am waredwr byw, efyd yr achofau dosturion ras, ar ferch anhaelwn o drigar efedyw. Enaid sy'n mawr haiar arglwyddiwr, oherwydd gwynfydedig wyf i'r byd, weithredoedd nerthol erofi awnaeth a sanctau yw ei enw efo hyd. Enaid sy'n mawr haiar arglwyddiwr, am y drigar hai wrth bawb sy'n caru'r tad a'i rymus nerth, wasgar a failchion byd, a roddir ddas i'r rhai iselstad. Enaid sy'n mawr haiar arglwyddiwr, am i'r newynog brofi llawn byw, i'r holl genhedloedd a'i addewysau, sicr gyfamod trigareddau gyw. Gweddiwn am fendith Duw. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, a fôn eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.